Hello mommy, happy first anniversary to us. I'm so happy talaga nga naabot kita sa ganini. Kadugay na mo kuya. Parang ako LDR na kita pero kaya lang ni carry lang. Dugay ka pa makakauli pero okay lang. Understood ko naman niya para tayo mo family. Then para gapon hay mo paupayan. Then I know na maabot pa kita pero ka months pero ka years. Sana maabot ko talaga ito. Matupad na natin goal ha aton future no. Then thank you for love and support ha akon. Tas syempre supportan ko gapon ikaw. Diri mawaran na akon love and pag-care ha mo. Syempre diri maiwasan ng away ano. Syempre may away gapon ito pero care lang kaya lang natin stay together and be blessed kita ni God na stay strong may pagbuhay talon. Pero talaga I'm so happy na naabot kita ini nga months and monthsary naton months na himo ng anniversary. So sana maging more hantog mabutan naton goal future. And thank you talaga tanan di ko talaga ito makakalimutan. Labi na natin happy memories nga nabilin mo dita akong phone nabili natin diti tungod kay harayo ka na yan ha. Okay lang LDR na kita pero maram ako dampo kitang trials na agian pero laban na kaya lain ni naton and kaya mo lang ito. I pray you always. Love you. Thank you mommy. Happy anniversary to us.